Nagbag malemyamin kapuso, driver ti dati mayor iti Bangged Abra na paltupaltugan. Live report manipod Abra ni Bridget Mayor. George, may isa nga insidente ti pamaltog dinapasama kiti Bangged Abra itay laeng bigat. Nagigtot dagiti residente dito'y Zone 5 Bangged Abra pasado alas 10 itay bigat. Nakabalandra daytoy alugan iti tenga ti kalsada ken makita dara-dara iti uneg na. May sa tama ti bala iti pangati sinagaba ti nagmaneho ani Leomar Dumalen alias Pamboy. 25 ti tawen na ken residente iti barangay Sagap, Bangged Abra. Basar iti investigasyon ti pulisya, kadwa ti biktima ti dua nga ubing. Bigla nga inabay ti mapapati a riding in tandem suspect ti lugan, sada pinaltupaltugan ti biktima. So far, while at the jay, dinalanan ti nakamotor, diyan mo ito pinaltugan da siya. Ti biktima ti kritikalita iti ospital. Ni Dumalen ti driver ni dati a Mayor Ryan Luna iti Bangged. May sakit kitayan ti pulisya a motibo no adda pa kainaigan ti pamaltog iti kalabes a nakairamanan ti biktima. Damod dagiti previous cases na, no? Damod dagiti previous cases na and kitan tayo no narwaran sa paimot ti warrant of arrest. Kita damin dagiti anggulo nga kitain tayo. Manarimaan iti investigasyon ti pulisya ken panagala ti testimonya kadagiti nakakita ti pasamak. George, basar iti latest information tayo iti Bangged Municipal Police Station. Sumagmamano nga oras, kalpasan nga critical ti kondisyon daytoy biktima ket pimusay metlaeng tatay laeng after lunch. Ket ita adan iti punerarya ditoy Bangged Abra. George? Bridget, ano digiti kaso na kiramramanan dito'y biktima? May isa nga min daytoy George biktima nga nakaswan iti murder case iti may samet laeng nga insidente ti pamaltog ditoy Bangged Abra iti kalabes no ditay Mariru George ket daytoy before 2013 election daytoy iti may isa nga insidente nga kitkitaen ti pulisya no dati connection na daytoy pan nakapapatay na ita ken daytoy previous nga case na George. Thank you very much.